Important nei, urgent nei abang ke non SR he. SR ko bumyong SR ke special revision di. Intensive ko ahok do abang alam tema pavedetlo, special revision. Anke non December 27 angbong petangte nei ke di. Lahelo non urgent neilo. Nanglitum klemlo ma klemkle ma? Lahelo urgent neilo. Hala newspaper along, November 22 arni a-newspaper along detail ketok do, pi pi si klem nangji ma. Akhil Gogoi ta pulo, form number 8 abang ante itum aphan election nangperem-edetpo. Athema nini aphrang ke bang atum aphan ta vote papejok long nangji kan te. Anta itum vote kejokji aphan emen chethap dam ta kroikre titi. Der-ong lo pupu. Ane non nini angbong ta thap me pu pi alam lelo lake. Matha tha he. Ane polling station ta ne larlongle pu. Apor avelo pu. Non ye nini angbong ta lo un. Neke chini laso alam abang. Nini angbong ta un ahok lake. Netum aphrang ta klembomlo hala abang ke. Seta akaheno mathathe pin pen si klem DC atum anta. Netum klemdun longlo la abang ke. Non ke itum ke un-e pu bani nang pupu, lake itum aphan nangpesungji aphan. Nanglitum konat nang koson nang ejaplang. Singhason ante. Ha Langmeklu pu adim do, lapen ke Langbirik Athoi pu adim do, lapen ke Arthem Langso pu do, Langroithom pu do, lapen ke Bophong Tokbi pu hei arong do. Halahei amonit atum aphan haladak a-polling station cancel pilapsi Election Commission aphan kapachobei aphan. Langmeklu abang ke dak Longnit beri ma. Terang ta ho. Longnit ke di. Anke dak ta amen ni pi ke Langmeklu pu. Kapachobei lo ke di lake. Longnit le pusi Langmeklu kraipo. Kapachinine aphan hala Election Commission atum. Lasonsi di. Lapen Arthem Langso pu ta daksi, Arthem Langso lang. Lapen hala Langroithom pu ta dak do, dak Longnit do. Lapen ke hala Langbirik Athoi pu ta dak Longnit do bang. Ha Bophong Tokbi pu ta dak Longnit do. Khon Bamon pu ta dak Longnit do bang. Anke halatum election, kewa election ahut vote kepiji aphan kilometer 30 ateng pen vang nangji. Nasi un pa habit ajo. Hapu ke gari ta ave, tovar ta ave. Ane, Singhason helo most backward lo neli ketheklong. Anke aphrang kechengsi latum a-EM, MAC kematlo, Khorsing Terang. Halahei aphrangsi a-CEM hedi, halahei. Alangli Karbi kecheplang ta hadak, haladak arong lo, Dungkek Langso pu arong. Karbi kecheplang. Alangli Dimasa amonit apot, si Karbi kecheplang hadak lo, akur kedun, lapen Khorsing Terang kachela. La aphi ke King Hero Sena, Pradip Sena, Pradip, hala ta EM lo. Pen non Amarsing Tisso, la ta EM lo. Adim ke hala ke tovar ta avelo, thang ta avelo. Non sita haladak engine kiphur lok lo company lo mat PM lo. Engine.